Aku harus no. Black Panther hilang kemampuan. No. Well, aku rasa kita harus lari aja guys. Yang penting kita pakai kostumnya. Kita tidak akan kesakitan. Let's go. Oke, setelah berhari-hari akhirnya aku sampai guys. Yes, desa sebelah. What up boys? Apakah di sini ada kemampuan Spiderman? Oh, ada laboratorium. Halo, aku akan masuk dan halo Pak. Mana kostum Spidermanku yang dijanjikan oleh desa sebelah? Ayo, mana? Oh, petualang. Aku sudah menanti. Kostum yang dijanjikan ada di ruangan terkunci itu. Silakan pergi sendiri untuk mengambilnya. Dan serum Spiderman-nya terletak di chat. Silakan ambil sendiri ya. Saya bukan budak Anda. Oke, biasa aja Pak, biasa aja. Kita akan masuk ke dalam ruangan terkunci dan what? Kok ini burik kan? Ini kok kepalanya burik homemade. Wow. Aku dikasih kostum yang KW guys. Ini apa-apaan Pak? Ini kok kostumnya KW Pak? Ayo Pak, mana kostum yang asli Pak? Kita nggak punya kostum yang asli. Jangan pukul aku please. Kostum yang asli terletak di desa Kokon Pasir. Please ambil sendiri, jangan pukul aku. Jangan pukul aku lagi. Oke, akan kumaafkan untuk sekarang. Ini mungkin albumnya sedikit jelek, tapi ya nggak apa-apa. Kita akan pakai aja. Burik. Dan katanya di tes ada serum. Ini dia serumnya injeksi. Aku disuruh pakai jarum suntik lagi. No, nggak mau pakai jarum suntik. You know what? Aku nggak peduli. Aku harus memberanikan diri sendiri. Ya. Wah, badanku. Aku merasa badanku lebih kuat. Darahku nambah guys. Oke, aku udah nggak butuh jarum suntik ini. Buang. Aku merasa seperti manusia baru guys. Aku merasa sangat kuat sekarang. Seperti laba-laba. Aku merasa bisa memanjat dinding sekarang. Kita akan memanjat dinding. Aku bisa Batuk lah batuk. What? Aku bisa manjat dinding, lihat ini. Wow, lompatku juga tambah tinggi. Aku bisa bergelantungan kayak monyet. Ayah, ini ayah bantu mobil. Kita kalau saya pasang full kostum bisa apa? Bisa. Gunanya apa, Wong? Kalian lihat pohon ini? Panjat. Wah. Apa? Sebagai Spiderman aku udah gak menerima full damage lagi guys. Lihat nih. Nah kan, gak sakit kan? Yes. Oke lah, mungkin kita akan dapetin kostum yang asli di desa Kokon Pasir dulu ya guys. Udah burik, gak ada kemampuan apa-apa. Jadi mungkin kita akan pakai dulu, tapi ya kita akan ganti dengan yang lebih bagus. Let's go, kita akan pergi ke desa Kokon Pasir. Desa Kokon Pasir harusnya sekitar sini. Ya, sini dia. Aku menemukan desa What? Apa ini? Aku nggak tahu ini apa. Kamu zombie. What? Spider sense is tingling. What? Aku nggak paham. Apakah karena ini ada musuh yang kuat? No, aku mungkin akan pergi dulu, Pak. Pak, jangan kejar aku mungkin. Oh my god. Cepat sembuh ya nak. Untungnya aku gak kena full damage, aku akan lari dulu. Dia terlalu kuat untukku. Oh my god, kalau misalnya ada musuh, kita bisa mendeteksi guys, karena aku punya insting yang sangatlah bagus guys. Insting laba-laba ya. Dia datang guys. Mana kostumku? Cepat. Pak, kamu tahu kostumku di mana nggak? Pak, jangan lari Pak. Cepat ambil kostumnya di belakang batu. Cepat. Oke. Cepat batuknya sembuh ya. Batu di mana? Akan ku panjat. Yes. Panjat ke batunya. Ini dia. Yes. Lepas semuanya. Aku benci dengan kostum itu. Kita akan pakai kostumnya nanti. Lihat ini guys. Bam. Batunya ya. Yes. Aku punya kemampuan apa sekarang? Ya. Cepat beritahukan. Ini X buat apa? Ya. X gak Hilang berguna batuknya. apa-apa. No. Sembuh dedek lagi ya. Hilang batuknya ya. Oke. Oke. No, aku gak punya kemampuan nembakin jaring. Apakah kostum ini Hilang kena batuknya. scam? Sembuh. Aku kena scam gitu. Oke. Not zombie, let's go. Ya. No, kita kalah. No. Ya. Mungkin di tower itu masih ada benda yang kita Oke. lupakan. Udah kita akan ambil dulu. Ya. Oh no, dia mengejar. No. Oh, di sini ada setan guys. Oke. Oke. Tuh lihat tuh. Kita ke sini mungkin. Ini dia. Oke. Let's go. Kita bisa nembakin jaring sekarang. Aku nggak tahu gimana caranya. Kita akan bisa. Sembuh lagi nak ya. Kita bisa full web, swing web, La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Ini apa gunanya? No, aku nggak mau narik dia. Oke. No, ini ketarik.
You know what? Kita akan tarik dia ke kaktus. Ke kaktus. Ayo ke kaktus ini. Ayo sini. Yes. Yes. Ini bekerja guys. Ini bekerja. No. Gagal. Swing Ya? web. Swing web. Buat apa swing web? Swing web buat apa? Buat apa swing web? No. Oh, buat aku mau Adik